Oke teman-teman, kita habis ngopi-ngopi berdua aja kita. Kita mau lanjut lagi manasin motor. Kita rayan dulu. Kita pulang guys. Jalanan udah lengang. Ya emang lengang sih di sini mah. Kita pulang kemana ya, lupa lagi anjir. Enak banget ini. Kita ke kiri bang. Bang, kalau kiri mah bisa langsung belok kali. Gak tahu jalan anjir. Lewat sini aja lah. Cuaca udah mulai dingin. Nggak ada yang ketinggalan, woy. Oh ini handphone. Enak banget. Mantap sekali. Pengennya ngebajak gitu ya. Tahan dulu guys. Ini motor baru siuman. Jadi apa aja yang dirubah, sambil ngoceh aja kali ya. Sebenarnya yang dirubah banyak. Namanya restorasi mesin ya banyak ya. Baru lah, baru semua sampai siul-siulnya, alhamdulillah. Karena tanggung juga kalau udah diturunin terus nggak diganti bearing seal. Ya udah sekalian intinya. Jadi udah bukan salam 5 juta lagi. Udah lewat. Kita lewat Gede Bage aja lah. Hati-hati guys. Kita ambil kanan bang. Masih basah-basah meriah ini settingan. Harus agak basah emang. Masih bisa turun ini. Sepuyar sebenarnya. Sedikit ngegas, sedikit lah. Manasin aja guys, yang penting mah. Aduh. Anjir, jalannya woi. Enak banget. Baru bawa motor lagi guys. Enak sekali, tapi saya ngurut-ngurut aja ngegasnya. Tapi ini enak banget, RPM tengahnya 7000-nya udah smooth banget, gak terlalu basah ngobok. Jadi cocok banget ini motor dengan settingan yang sekarang. Untuk settingan stop and go dan di bawah gaspol juga hayu-hayu sih sebenarnya. Cuma karena masih inline jadi dikurangin, yang bikin gaspol-gaspolnya ditahan dulu. Macet
Aduh tuh, buru-buru si Bang Pras anjir. Ketinggalan gak dia? Wah, ada, kirain saya ketinggalan. Kita jangan speeding dulu bang, tenang bang. Belum siap, mesin baru naik di bawah speeding, takutnya kenapa-kenapa. Ini saya cuma ngerasa-rasain aja, ngerasa-rasain bagaimana RPM bawah, menengah, gitu aja. Awas anjir. Tahan bang. Buset. Pengen ngegas banget, tapi ditahan dulu ya. Tahan, sabar, tunggu waktunya tiba. Soalnya si Red Army ngajak ngegas, disuruh santai kagak bisa, rusuh. Enak banget jujur, RPM tengah biasanya ada dededededed, sekarang nggak ada. Enak banget. Nah ini baru settingannya bisa diurut-urut gitu ya. Enak banget. Nah, dia walaupun merepet begini tapi enak banget jalan motornya. Anjir tahan. Nah, ini yang paling saya suka. Dia ngeres-ngeresnya tuh halus gitu. Antar dulu ke ATM, Bang. Soalnya saya mau masuk ke dalam sedikit. Bang Pras tunggu dulu lah di depan. Enak, santuy-santuy manja. Ngegasnya manja banget, anjir. Gak boleh langsung dipol-polin, lebih menjaga lebih baik, tapi nggak kekeringan atasnya, aman insya Allah. Enak banget pokoknya. Oh
Oh, di sana, Bang. Oke teman-teman, sampai sini dulu aja vlognya. Cuma ngerasain performa si Bambang lagi si Bambang lagi anjir. Lagi Ryan. Ya di bawah segitu cukup lah, tadi sampai 8.000 RPM, 9.000. Tadi sempat nyobain open cap dikit. Mantap. Ngeri-ngeri sedap sih. Gimana nanti? Oke, see you, bye bye next time. Assalamualaikum.